Tere! Mina olen Sass, ma olen Honda e-elektriautoga sõitnud praeguseks 1700 kilometrit, see on nagu poolteist kuud ja see on olnud üsna lahe aeg. No, Honda e sellepärast, et ta jäi mulle ammu silma 2017, kui prototüüpi näidati, kui ta veel turul isegi ei olnud ja ma mõtlesin, et ta on kõige stiilsem väike linnaauto, mida ma näinud olen ja kui ta nüüd Eesti turul saadavale tuli oma elektrimootoriga, siis see sai kuidagi kaalukeeleks, et ma just elektrikasuks otsustasin, aga tegelikult nagu proovisõidul käies temaga kolm päeva, ma oleks ostnud ta siis ka, kui ta oleks bensumootor sees, sest tal on veermik on nii hea ja see sõidu kaif on tal nii mõnus lihtsalt. No, minul katab ta sõiduulatus vajadus ideaalselt, sest mul ei ole kunagi olnud ootust, et ma hakkan Honda E-ga sõitma pikki otsi kuskile Võrru ja tagasi. Et, ma sõidan taga päevas kuskil niimoodi 70-80 kilometrit, et mul on nagu seda akut maa ja ilm. Põhiliselt ma laen kodus, et mul on nagu kodus oma parkimiskohal on oma mõõtepunktist oma laadija ja see on nagu võtab 4 tundi aega ja niimoodi ilusti rahulikult lasen talle nagu surtsu sisse seal. Esimene asi, mis Honda E puhul on kõige lahedam, on see, et sa pead taga sõitma, veermik on super. Tal tagasild on super, ta raskuskese on nii madal, et see sõiduelamus nii pehme vedrustuse korral, kui tal on nii sportlik, et ta ei kaldu kurvides läbi näiteks ja ta teeb ime asju, et see nagu veermiku tunnetus on tal nagu, ma ei tea, kõige parem, mis ma nagu olen kogenud alla 40 000 maksvatest autodest, et see on nagu fantastiline. Siis teine asi, mis mulle kohutavalt meeldib, on see, et tal on roolis ruumi. Kui sa istud Honda e-salongi, tal on see, et tal on keskkonsool ära kaotatud. Ta on läinud nagu vanakooli stiilis selliseks, et põhimõtteliselt, kui sa pruudiga kõrvuti sõidata, saad jalad kokku panna, et sul võiks olla seal eest põhimõtteliselt suur diivan. Ja kolmas asi, mis ma tahaks Honda e puhul nagu välja tuua, on see, et ma olen nagu suhteliselt nagu helikurmaan. Et hästi lihtne on panna autosse tehnikat ja keerata subwoofer võhja ja teha sellist tümmi heli. Aga Honda ees on üks puhtamaid helisid, mida ma olen kuulnud nagu. Et tal on korralik tümm, tal on korralikud kõrged ja see helisüsteem on väga hea. Peeglid kihtid. Selles mõttes peeglitega mulle on nagu olnud armastus esimesest silmapilgust, et küljepeeglid on esimesest hetkest sellised, et pime nurka ei ole, täiesti nagu pimedal ajal ka nähtavad, siis salongi peegel on see, kui sul tagaklaasi soojendus on sees, et seal udu ei kogune, siis sa näed taga sõitvate autode inimeste juhtide näoilmeid näiteks. Ma julgustaksin ostma Honda E-d. Et see on üks asi, mida ma nagu, võin öelda, et kui sa paned kõik alla 40 000 autot kõrvuti, ja sa tahad linnaautot, millega sa ei pea sõitma Võrru ja tagasi ühel päeval, siis minu arust Honda E tuleb nagu välja. No näiteks, ma ütlen, ma sõidan üle trammi tee või munakivil kuskil Toompeal ja mul on mõnusam temaga olla kui mõnes maasturis.